Qab kaus. Hnub thib ob na. Plaub tug kaus na. Plaub tug kaus, tag kis no laib tus no. Kaus daj, tus kaus daj me na. No tus me nyuam thav. Tus no kaus laus, kub vos. Aub taub hau, aub taub hau nyaj. Ob yog no na. Tuaj pw hav zoov plas tej no xwb mas tsiaj coob tiag tiag. Tus kaus tuaj npua teb tsis laib na, hmo tua ib phom ob phom tsis laib na. Kaus tsiaj zoo dav tes lawm xwb. Pw tej niag us no xwb, tsiaj coob lawm. Los tshais noj lawm. Ib tug tsau dub no thiab na. Teb chaws no ces no ces noj li, qab qab yawg. Tus no noj li xwb, tseem muag cas lawm. Lawv xwb. Luas heev dhau, tej tug no luas tas muab tsi lawm. Tawv xwb. Qab plaws tawv xwb no. Ib tsoom ncaij, pw ob hmos na, laiv plaub tus kaus na. Nag hmo laiv ob niag, qhov tsaus ntuj laiv ib niag, qhov tseem npaum no laiv ib niag no na.